דברי תורה שבועות תש"פ. אונז האמיר גערעדט דא מיט מיין ידיד הרב ר' לייביש פיינס, א איד א תלמיד חכם, אונז רעדן אסאך מאל, ער איז מספר און ער רעדט צוזאמען מיט מיר אסאך תורות לערנט ער כסדר פון אך בתבואה, האמיר ארום געשמועסט א געוויסע תורה אין פרשת וירא וואס האט א שייכות לעניות דעתי מיטן יום טוב שבועות, אויפן פסוק ווי ס'שטייט פרשת וירא אויפן נייעם דרוק פון אך בתבואות דף ע"ו, כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ושמרו דרך ה' לעשות צדקה ומשפט למען הביא לה' אברהם את אשר דיבר עליו. האט ער געפרעגט א קשיא, וויאזוי קען מען פון איין זייט טוען א מצוה לשם שמים, און פון די אנדערע זייט איז זעהט אויס אז מען באקומט א שכר, ווייל ס'שטייט דאך אם צדקת מה תתן לו, במילא פון איין זייט זעהט אויס אז דער רבונו של עולם האט הנאה און ער גיבט אונז די מצוה פאר אונזער טובה וועגן, און פון די אנדערע זייט דארף מען עס טוהן לשם שמים, איז דאך א סתירה, וויאזוי קען די צוויי זאכן זיין, דא טוה איך די מצוה אלס פאר מיינעטוועגן, און דא טוה איך די מצוה פאר הקדוש ברוך הוא'ס וועגן, ממה נפשך ווי קען דאס זיין? און ער ברענגט דא עס אראפ דא די קשיא נאך מער, ווייל ס'שטייט אין משנה אין אבות אל תהיו כעבדים המשמשים את רבם לקבל פרס, זעהט מען דאך אז מ'זאל נישט טוהן פאר שכר, איז וויאזוי קען מען עס טוהן פאר שכר? ענטפערט ער דא אז אין קדושת לוי ברענגט ער אראפ זאגט דער צדיק זאגט ער דארף זיין אן עובד השם, אז כדי השם יתברך זאל משפיע זיין שפע ברכה הצלחה, פארוואס? ווייל השם יתברך האט א נחת רוח, ווייל דער רבונו של עולם איז דאך די מקור הטוב און הרוצה להיטיב, רבונו של עולם האט גאר א הנאה אז ער האט אז דער מענטש האט א זכות, אז דורך דעם זכות קען דער מענטש קען הקדוש ברוך הוא כאילו האבן א תירוץ אדער א טעם וואס ער קען ווייטער משפיע זיין טוב. קומט דאך יעצט אויס אז לויט דעם קדושת לוי אז מען דארף אז דער רבונו של עולם וויל מען זאל זיין עובד השם ברכה הצלחה, און פארוואס איי ס'קוקט דאך אויס איך טו עס פאר שכר, ניין ווייל דאס איז דער רצון השם אז מען זאל האבן א נחת רוח ווייל ער וויל דאס איז דער רצון השם ער זאל קענען געבן, במילא קומט דאך אויס שכר מצוה מצוה, מיט דעם פארענטפערט ער די משנה אין אבות, אז דאס וואס צדיקים באקומען א שכר, דאס אליינס איז א מצוה, אפילו זיי זענען נישט מכוון צו קבל'ן שכר פאר זיך אליינס, זיי טוען עס נישט ווייל זיי אויף שלא לעצמם לקבל פרס, אבער וויבאלד דער רבונו של עולם האט הנאה צו געבן זיי שכר, במילא איז דאס אויכעט א מצוה אז זיי האבן דאס שכר. במילא זאגט ער איז ער מבאר וואס דער אלשיך הקדוש זאגט ויאמר ה' לאברהם לך לך מארצך וילך אברהם כאשר דיבר אל ה', אמירה איז א לשון רכה, ווייך לשון, דיבור איז א לשון קשה, איז פון איין זייט הקדוש ברוך הוא האט געזאגט פאר אברהם אבינו גיי להנאתך לתורתך אזוי ווי רשי זאגט פאר דיינעטוועגן, דיין נאמען וועט זיין גרויס און אזוי ווייטער, אבער אברהם אבינו האט נישט געוואלט עס טוהן צוליב די שכר להנאתך לתורתך, נאר ער האט עס געטוהן כאשר דיבר אליו השם, אזוי עס איז געווען א שווערע דיבור, א מצוה וואס ער דארף עס צו טוהן. לויט דעם פארטייטשט ער למען אשר יצוה את בניו וביתו ושמרו דרך השם למען הביא אל השם אברהם, עס זאל זיין א נחת רוח, אבער לא להנאת עצמו, אז דער מענטש טאקע זאל נישט האבן הנאה צו טון די מצוה להנאת עצמו, ער זאל עס טון כשדיבר אליו השם, בלשון דיבור, אבער הקדוש ברוך הוא האט הנאה אז ער קען אין דעם זכות יא משפיע זיין טוב. לכאו' דאך די זאך דארף דאך נאך האבן א שטיקל הסבר, וויאזוי ארבעט עס, פון איין זייט זאגסטו נישט א שכר, פון די אנדערע זייט זאגט דער רבונו של עולם וויל געבן שכר. נאר פון דעם שטיקל פונעם זיידן קען מען זאגן אז ס'ליגט א געוואלדיגן חידוש וואס ער זאגט שכר מצוה מצוה, אז אין יעדע מצוה וואס א איד טוט איז דא צוויי מצוות, ס'דא די עצם מצוה, ער לייגט תפילין, ציצית, שבת, וואס ער זאל נישט טון וועלכע מצוה וואס ער טוט איז ציווי השם, אבער אויסער דעם וואס איז דא די עצם מצוה, איז דא מיטן טוהן די מצוה איז ער גורם א נחת רוח פאר קדוש ברוך הוא, און אין דעם זכות טוט דער קדוש ברוך הוא אים געבן השפעות טובות, ווייל דאס איז דער רצון השם, ווייל ער וויל דאך געבן השפעות טובות, אזוי ווי דער זיידע זאגט, קומט דאך אויס אז א געוואלדיגע חידוש אז אין יעדע מצוה איז דא צוויי מצוות, ס'איז דא דעם עצם מצוה וואס מען טוט, צו דאס איז תפילין, צו מזוזה, וואס עס זאל נישט זיין, און ס'איז דא די נחת רוח. וואס איך בין גורם צו הקדוש ברוך הוא מיט דעם וואס איך טוה די מצוה, און מיט דעם וואס איך קען משפיע זיין טוב פאר די מענטשן, קומט דאך אויס אז אין יעדע מצוה איז דא צוויי מצוות, די עצם מצוה און די נחת רוח פון די מצוה, ממילא זייער גוט וואס עס שטייט טאקע אשר קדשנו במצוותיו, אין יעדע מצוה איז דא צוויי מצוות, וציוונו, און ער האט באפוילן צו טון די עצם מצוה, און דאס איז דער געוואלדיגער חידוש וואס ליגט געבויט אויפן זיידנ'ס ווערטער. לפי זה קען מען זאגן אויכעט, ווייל ס'שטייט דאך, אונז האבן דאך א כלל אז מצוות לאו ליהנות ניתנו, רש"י ברענגט עס אראפ ס'איז אן עול. טאקע, ס'איז אמת, איך דארף עס טוען אלס די עול פון הקדוש ברוך הוא, די גאנצע זאך, ס'איז מצוות לאו ליהנות ניתנו, אבער סוף כל סוף האט דאך דער רבונו של עולם א נחת רוח. יעצט מיט דעם קען מען פארענטפערן שבועות, שבועות שטייט דאך הכל מודים עצרת בינה נמי לכם, איז אלע חידושים, אזא הייליגע מצוה פון קבלת התורה האט דאך געדארפט זיין כולו רוחניות, ווי קומט אריין די גשמיות, הכל מודים בעצרת בינה לכם, אז מען דארף האבן הנאה א גשמיות'דיגע הנאה פונעם פונעם יום טוב שבועות, ווי פאסט עס אריין אין די שבועות'דיגע יום טוב פון קבלת התורה, נאר דאס גופא איז איז זייער גוט פארענטפערט, ווייל וויבאלד דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן מצוות מיט תורות, אז דורך דעם וואס אידן טוען מצוות און תורות שאף איך א נחת רוח פאר הקדוש ברוך הוא, און אין די מינוט איך שאף א נחת רוח פאר הקדוש ברוך הוא וויל ער אונז צוריק געבן א טובה און ער וויל משפיע זיין אין דעם זכות השפעות טובות, קומט דאך אויס מיט דעם וואס איך טו די מצוה פון דעם רצון השם טו איך אים טו איך אים א דאפלטע נחת רוח, איך טו די מצוה און איך גיב אים א תירוץ און און א געלעגנהייט אז זאל משפיע זיין פאר אונז, און במילא האט דער רבונו של עולם הנאה, איז במילא דאס וואס אונז האבן לכם איז פארקערט, דאס איז די הנאה פון הקדוש ברוך הוא, כאטש אפילו אונז זעמער נהנה און ס'קוקט אויס ווי א גשמיות'דיגע הנאה, אדער ס'קוקט אויס אז ס'איז א הנאה פערזענליך פונעם מענטש וואס דער רבונו של עולם איז משפיע כל טוב, אבער אבער ס'איז נישט נאר דער טובת פונעם מענטש, דאס איז דער רבונו של עולם'ס נחת, אזוי ווי א טאטע, קען מען זאגן בדרך משל, העלפט ארויס א קינד, ער גיט אים צו, ער שטיצט אים צו, ער גיט אים א מתנה צו, דאס איז נישט נאר וואס דער קינד האט די עצם הנאה וואס ער באקומט פונעם טאטן די טובה, אבער דער טאטע האט הנאה כאטש אפילו ער גיט, און דער קינד האט ביז דער מקבל, אבער דער טאטע'ס געבן איז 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 האט ער הנאה ווייל יעדער טאטע וויל משפיע זיין גוטס פארן קינד און דאס אליינס גיט אים א נחת רוח און הנאה, איז כביכול איז אויך. ארבעט אויף דעם זאך, שכר מצוה מצוה, במילא איז זייער גוט פארוואס אין יום טוב שבועות דארף זיין לכם, ווייל דער לכם איז אויכעט שאפט א נחת רוח פאר קדוש ברוך הוא, אז די זכות וואס אידישע קינדער טוען מצוות, אין דעם זכות טוט אונז הקדוש ברוך הוא ווי געשמועסט אונז משפיע זיין כל טוב וטוב. אין די זכות פון די מצוה, און דאס אליינס איז דער רצון השם, און דאס איז זיין נחת רוח, במילא מוז מען דאך טאקע האבן דעם לכם טאקע אין יום טוב, ווייל דאס איז דער רצון השם פון הקדוש ברוך הוא, איז כפתור ופרח קומט אויס זייער שיין פארוואס יום טוב שבועות דארף האבן דעם נחת רוח, מיט דעם קען מען טייטשן וואס מען זאגט דארטן ביי קבלת התורה, דבש וחלב תחת לשונך, ווי קומט די דבש און די חלב? ווי קומט עס אריין דא אריין די האניג מיט האניג מיט מיט מילך? נאר די פשט איז אז די השפעות טובות פון האניג מיט מילך וואס אידישע קינדער האבן הנאה, דאס היא גופא איז א נחת רוח, ממילא הא בהא תליא איינס פירט אריין אינעם צווייטן זאך. דאס איז די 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 קען מען מסביר זיין איינע פון די אויפטוערס פונעם יום טוב שבועות. דא און און ווייטער קען מען ממשיך זיין און און פארענטפערן וואס דער זיידע ברענגט אויף דף ע"ה און ער שטעלט זיך אויך אויפן זעלבן פסוק און ער טוט אויף אזא חידוש, זאגט אברהם אבינו האט געטוהן צוליב קבלת שכר מצוות, נאר האט געזאגט בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות ויעש כן אהרן מלמד שאהרן שלא שינה, פרעגט יעדער א קשיא, איז דען עפעס א הוה אמינא אז יא אז אהרן הכהן זאל משנה זיין פון רצון השם, ס'איז דען ס'איז דאך גאנץ א גרינגע זאך אנצוצינדן די מנורה להקדוש ברוך הוא, אויב ס'וואלט געווען א שווערע זאך אנצוצינדן מנורה וואלט ער עס נישט געטוהן אהרן, מכל שכן אז ס'איז א גרינגע זאך. נאר ענטפערט דער זיידע אזוי, דאס וואס די תורה האט געזאגט להעלות הנרות איז מרמז צו זיין אויף די מצוות וואס אידישע קינדער טוען, יעדע אידישע מצוה וואס מען טוט, וואס מען טוט נישט בדחילו ורחימו איז נישט פורחת לאל. אבער איך טו עס לשם שמים בין איך מעלה די מצוה לעילא און ס'גייט ארויף אויפן הימל בתחילה רימה, בהדלקת הנרות אהרן הכהן האט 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 מורא געהאט אז מ'האט אים נישט מקרב געווען מיט די שבט פון די נשיאים, האט מען געזאגט דיין שכר איז גרעסער שלהם אז דיינס וועט בלייבן, איז ממילא קומט דאך אויס ווי וויאזוי קען דאס זיין, מען דארף דאך מאכן די מצוה לשם שמים, און אלא מאי אבער הקדוש ברוך הוא דארף נישט האבן די מצוות, אזוי ווי ס'שטייט דאך אם צדקתם מה תתנו לו, איז ממילא האט ער דאך געגעבן די מצוות נאר פאר אונז צו טון א טובה, איז דאך עס א סתירה, דאס איז דאך געווען די קשיא וואס מען האט זיך פריער געשטעלט, און דא פרעגט עס די זיידע בפירוש, דא זאגסטו זאלסט טון די מצוות לשם שמים, און דא זאגסטו אם צדקתם מה תתנו לו, דו טוסט נישט קיין טובות פאר הקדוש ברוך הוא, וויאזוי ארבעט עס? נאר די תירוץ איז, אונז דארף מען טאקע טון די מצוות פאר הקדוש ברוך הוא, און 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 מען דארף אויכעט וויסן אז ס'איז פאר אונז א טובה וועגן, אבער די כוונה, אפילו אונז האבן א טובה פון די מצוה, אבער די כוונה דארף זיין לשמה, מען זאל טון א נחת רוח פאר הקדוש ברוך הוא, מען טוט זיינע מצוות, דורך דעם גיט ער אונז א שכר, און דאס איז א נחת רוח, זאגט דער בהעלותך את הנרות, טייטשט ער מיט דעם דאס, למען י, און טייטשט ווייטער כי ידעת למען אשר אצוה את בני ושמעו דרך השם, למען הביא אל אברהם אשר דיבר אליו, ער זאל קענען אים ברענגען א טובה. און לכאורה דעם ערשטן שטיקל וואס אונז האמיר געטייטשט די שבועות תורה איז דאך די זעלבע תורה דא, וואלסט דאך געמיינט אז ס'איז דאך היינו הך, נאר די תירוץ איז א חילוק. די תורה וואס אונז האמיר געשמועסט פון שבועות איז די אויפטו איז אז דאס אליינס איז א מצוה אז איך שאף דעם נחת רוח און נאכדעם איז משפיע טובות. און דעם שטיקל וויל ער ארויסברענגען איז איז אז דער רבונו של עולם זאגט מען זאל טוהן א מצוה צו טוהן א נחת רוח, כאטש אפילו ער דארף עס האבן, כדי ער זאל קענען משפיע זיין טובות, אבער דעם חידוש אז ס'ווערט גערופן א מצוה דאס קומט הערשט אינעם צווייטן שטיקל, איז ממילא די צוויי שטיקלעך זענען ענדליך אבער ס'איז א דקות'דיגע חילוק, אבער וואס איז נוגע פונעם יום טוב שבועות אדער וואס מ'דארף ארויסנעמען באופן כללי איז אז מ'דארף ארויסנעמען. איז אז ס'איז אז די עיקר איז אז א איד טוט א מצוה זאל ער אינזין האבן, ס'איז ס'איז פונקט אזוי ווי ס'שטייט די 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 יום טוב פון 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 פסח ווערט אנגערופן חג המצות און ס'ווערט אויכעט אנגערופן זמן חירותנו, אז אז דער רבונו של עולם שפיגלט זיך מיט די אידישע קינדער און אונז שפיגלן מיר זיך אין באשעפער, אונז זעמער טוהן עס לשם שמים, רבונו של עולם טוט עס לשם אונז, אבער ס'איז נישט קיין סתירה ווייל איינס פירט אריין אינעם צווייטנס. זאל דער רבונו של עולם העלפן אז די זכות פונעם קבלת התורה פון הייליגן יום טוב שבועות זאל אונז אויפטוהן און זאלן מיר אפגעהיטן ווערן פון אלע בייזע ווינטן און די שטייט דאך מיט די ס'איז געקומען יום טוב שבועות האבן אלע געהאט רפואות און ישועות און נחת און פרנסה כדי מ'זאל קענען מקבל זיין די תורה בשלימות הגוף בשלימות הנפש און אז מיט א גוט בחמה טובה דבי תהוי נפשא מיט א גוטן גוף פרייט זיך די נפש מ'קען דינען דעם אייבערשטן זאל דער רבונו של עולם אונז אפהיטן פון אלע זאכן משפיע זיין נאר השפעות טובות ורצונו טוב און אין דעם זכות וואס אונז טוען מיר מצוות מיר זאלן קענען שאפן נחת רוח פון באשעפער מתוך בריאות הגוף והנפש און זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן.